Ule befethu kunjani mamela before siye storyini ndifuna uxelela into if uyayithanda imali njengam mamela registerisha with Easybet sebenzisa le link xa ufika kule ndawo ithi promo code uthi skelem50 sebenzisa code yam skelem50 uzofumana sign up bonus 50 rand la 50 rand ungahlala nephini game phaka Easybet wenza imali khona izawezi spinayo most azibone most ungaspina zawe 25 times for free. So ungalibali ke to register sebenzisa le link xa ufika phala ndawo ithi promo code uthi skelem50 mhlambe ngesin story mamela xa uwinile ungalibali sibhubhuza soyithula mali story time. Damn yamazi course El Chapo o Pablo manje abantu baseMexico Colombia ababadela nge-drugs yazi banathi eMzantsi sinabo nge-22 kaJune ngo-2021 kwi-office yeHawks eDurban kwangena icall eyayivela kwi-crime intelligence eyayisebenza kela cala lebhoda ke caba babefumene itip ukuba ikhona iboat eyayisuka lamacala aseMexico yayizokwenza istop kwenye hub ekuthiwa kuseSiphingo. The cargo was intercepted at the port of entry in Durban. The police busted it. This cargo was from South America. Kwakukhanela ukuba le boat ine-container ine-drugs phakathi. Nyani iHawks namapolisa angatsali aya pha iSiphingo. Le container ke ngaphandle yayibhaliwe uba ine-animal food. Ithe xa ivulwa ngaphakathi kafunyanwa ii-bags noba sasipha ko-26-27 kukho 1 kg abarephe ngezinto eziyelo kunye nezimnyama ezinalasayi kaTikTok. Kwakuthiwa esi-drug amount pha ku-200 uyosho ku-243 million. The total mass of the bricks amounted to 541 kilograms and a street value of 200 million. Zasizwa ke ezi-drugs zasiwa kwi-police station efuphi pha eSiphingo police station. Xa kufikwa pha kathiwa hayi asinaspace thina apha ezi-drug zininzi kakufuneka ke uzisiwe kwilebhu ekude kufutshane pha. Ilebhu yayikude kufutshane pha yayise Amazimtoti. Bathe xa befika napha Amazimtoti kathiwa ilebhu yabo igcwele. And they did not have a facility to keep such consignment of drugs and transported south of KZN to Port Shepstone. Himbolo tata basimpa igama lakhe nguMajor Nano. uMajor Nano wayeyiboss iHawks ke pha eDurban waza neplan ukuba ezi drugs masihambe ziye Port Shepstone sikhona storage phana esigcina ii-drugs ezikule volume. There was a secure storage facility at our offices in Port Shepstone offices with a strong room walk-in safe. Safes such as this are difficult to break into. Due to the above, I agreed that the exhibits to be stored at the Port Shepstone offices, and then I have informed my supervisor at that stage, Lieutenant General Lebeya. Port Shepstone ke from apha eSiphingo yayi 1 hour away, so kwafuneka ke badrive loo yura yonke ukuze bafike ePort Shepstone. Nyange bafika pha ePort Shepstone zabekwa drugs izitixo za storage zanika uMajor Nano. All the safe keys were given to me. For the purpose of safety, I took it upon myself to take these keys. I'm having a safe at my office. Nge-23 kaJune phaa ngo-6 late kwafika investigative officer phana yafuna isitixo ifuna uhambe pha storage yothatha isample ukuze zisiwe kwilebhu. Nge-24 kaJune phaa kusasa ngo-8 investigative officer yasibuyisa isitixo. Few months later phaa ngoNovember atsha amadama namanzi phaa kula area ine-storage phaa ePort Shepstone kwabakho i-load shedding kwacima kamnyama vu kobo bomnyama kwaye kwafika oonqevu around about 5 ya ku-10 inani labo. Esi storage indawo eme kuso enext door kune-hardware indawo apho ethengisa amaplanga kunye namazinki. Ikhethi yayo yayiyifence kulapho ke abanqevu batsiba khona bafumana access ke kule building ye-storage. Baye baphula ifestire ke yenye official bangena ngayo. Kuyabonakala ke ukuba abanqevu babenobuchwepheshe ngoba bathe bongena ngala festire baya kwi-storage. Bathe xa befika pha kwi-storage babenalaa nto welda ke bayi-overheat la mnyango bavula umrhobho bangena phakathi. The people who came here have a specialized skills. They specialized in cutting open the safes, because if we talk about the issue of the load shedding and everything, they had ample time. Phakathi ke kwi-storage kwakukho imali, illegal firearms nezinye drugs kodwa abanqevu zange bayihoye yonke loo nto bafoja ngeza drugs ziwetha 200 million. Bazithatha zonke ke eza drugs bayibetha. Kuyavakala ke ukuba ezi drugs bazithatha bahamba nazo bayijozi. We believe the information tells us that those drugs taken there ended up in Johannesburg are part of the drugs that caused about majority of the murders that happened in Johannesburg. Following day phaa kusasa caba enye ye-officials ikhona idocument ezilibeleyo yahamba ke yangena ithe xa ifika pha kuye ofisini waqaphela kuba kuqhekeziwe
kwaye uthi sasikhona nesimele ngathi sasifani. Ewe, uthi ngathi kakunuka umbane. What does electricity smell like? Smell like electric smell. You see, when the cables. Waqhuma ke makasole qhubeke kajonga around apha ebuildingini. Kulapho ke wabona khona kuba kunye ne-storage naso siqhekeziwe. Yo, esindaba zayizafika ke nakumajor uthe uziva kwakhe uthi bayihlizo yakhe yophuka heligas. These people who came to steal these drugs, my heart is still bleeding. Now it's bleeding, it's pumping. My adrenaline is starting to change because this thing happened under my watch and it will never be erased in my mind. Umajor yasola kuba inside job le ukhona umuntu pha kwi-ofisini nakasa officer pha ePort Shepstone wabathengisayo. Kulapho ke wadecide khona uba wonke umuntu uyamfuna under i-lie detector. Bonke abantu basePort Shepstone kunye nabantu ababe-involve ngalamini zazothathwa ngazo izi drugs ubafuna under lie detector. Umnqa ke yena umajor zangasubject kule nto wathi zangayibona need uba yena abe under lie detector. All the personnel at the Port Shepstone offices to polygraph test. Maybe one might say, why is your name not there? I can't do it, Commissioner. I actually wanted to ask why did you not offer to also be subjected to the polygraph test? The act doesn't say I must offer. Zaphuma ke results officials negative. Now it's been 5 years. Akabikho breakthrough kule case. Umajor nawo wabizwa kwi-commission ukuba azobalisa kakhe le nto ukuba kutheni makabanjwa mntu kule case anana. Sithetha njengoku umajor u-under investigation. Even ifowuni nee-laptop zakhe zithathiwe ukhutshiwe nakwi-office. We'll start with breaking news that has just come through. Major General Lesetja Senona that he's been kicked out of office and his gadgets seized to move from his current office while he is under investigation. Yo, ucinga ntoni wena? Ingabo umajor umsulwa okanye udlala usifisa?